Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 23 tarík, 3 mac, 2025, robibaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA Maungdaw cóorot Rohingyar uore noya elzam ókkol lagaiyóre Rohingyar zaga zobin górbari ókkolore kobza gorér. Terrorist Mog bagi AA guli solonor zoriya Bangladeci hoccá fua uggwar mot. Rohingyar bot ekkán Naf doriyar máze dufónor zoriya Rohingya ókkolor mot. International Crisis Group or zimmadar Doctor Comfort Ero beca beci cukuriya Bangladecor toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus ore ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununi re greftar goijjé de yíanot. Hóboror kulasa. Terrorist Mog bagi AA Arkan state ot máze Maungdaw cóorot asé de kessú Rohingya ókkolor górbari gila zaga zobin ókkolore Rohingyar uore noya elzam ókkol lagaiyóre kobza goríyóre aiyér. Héndilla Maungdaw cóorot Kaindongot asé de kessú Rohingya ókkolor gór ókkolore ar zaga zobin Rohingya ókkolor só sompotti ókkolore terrorist Mog bagi AA tuáñra military loiyóre talukat asó, tuáñra military loiyóre talukat goijjó buli hoiyóre noya elzam ókkol lagaiyóre ei terrorist Mog bagi AA Maungdaw cóorot asé de Rohingya ókkolor 200or uore gór ókkolore héndilla tarár zaga zobin aró taráttun accíl de duan ókkolore noya héndilla elzam ókkol lagaiyóre terrorist AA torfóttun kobza gorér buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Héndilla Maungdaw cóorot asé de kessú Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi AA torfóttun aró héndilla noya elzam ókkol lagaiyóre beca beci zulum ottasar goríyóre aiyér. Terrorist Mog bagi AA Naikkonsúrir elaka Gondun Unionor bordarot Bormar e saidottun Tumburur héntun terrorist Mog bagi AA Asimbit máze ekule guli maronor zoriya Bangladeci uggwá duk goríyóre két hola goríyóre há de uggwá hoccá fuar saidot théngot máze duwá guli foronor zoriya beca beci zohóm faiyé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Héndilla guli háiye de íba óilde Muhammad Jahangir, bafor nam óilde Nur Akbor. Ehón ehón Gundumor dháke asé de Injur Emensafor hospitalor máze aníyóre e Emensafor asé de dhaktor ókkole beci siriyas bábe zohóm háiye de hétolla ehón Koksabazar Sodor hospitalor máze dabai ocúd goríbolla foóñsai diyé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Myanmar Arkan state ot máze terrorist Mog bagi AA kessú asé de Rohingya ókkolore beca beci zulum ottasar goríyóre aiyér de yíanor zoriya ar éçe kessú asé de Rohingya zetará asé ítara hána fina lora sora loiyóre beca beci duk toklif fadde yíanolla buliyóre Bangladecot máze gura but loiyóre kam bute zedún nodóre yáttun aró beci kam butor máze uçíyóre héndilla Naf doriyattún Bangladecor ikká golor gaidde cómot máze e doijjar hálot hóraf accíl de yíanolla buliyóre Asimbit but ennán góli zongonor zoriya e Naf doriyat asé de masoiya ókkol duni ar Bangladecor BGB sób miliyóre e góli zar goidde Rohingya ókkol ítarare basaité giyé de cómot máze BGB ezzon ó házi giyé buli hoiyóre Tennafor BGB torfóttun elan goijjé. Héndilla but yíanot máze cáit zon foijjonto ni Rohingya ókkol accíl de héçe bútottun 24 zon Rohingyare basai faijjé buli hoiyóre yó elan goijjé. Héndilla cáit zonor but ennán góli zongonor fore 24 zon basai faijjé. Aró sair zon mora faiyé buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla zetará 24 zon basai faijjé ítara beca beci komzur óyonor zoriya taráre BGB r torfóttu dabai ocúd goríyore zar buli hoiyóre hoiyé. International Crisis Group or zimmadar Doctor Comfort Ero Bangladecót mazé muúntun elekconore cántir sáñte goríyore zaibolla Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre mocuwara goijjé de. E mocuwara íbat mazé International Crisis Group or torfóttun Bangladecór toitta sorkarore beca beci cúkuriya zanaiyé, kiyólla buli hoilé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army Commander in Chief Abu Ammar Jununi só héndilla aró lama tokkat kissú loiyóre miliyóre gereftar goijjé de yíanor mazé beca beci cúkuriya zanaiyé. Héndilla aró e Bangladecót asé de 1 millionor uore Rohingya refugee kemfot mazé yar age beca beci hoijja fojja óilde híndin noóibolla kemfore cántir sáñte rakíbolla. Ar ehón Arakan state ot mazé AA almost furafuri Arakan state ore tarár kobza goijjé de yíanolla buliyóre AA loiyóre Bangladecór sorkar miliyóre Rohingya ókkol tarár górot tarár farat mazé zai faribólla aros goijjé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.